Bismillah awal kata derani kebianji ajoram teson dija minak mori kunyini skin dua aga cawa watangguh jama kuti betetah aga terbaca adok netamung terwat jongji kitu bang salah cawa api juga sampai ke skin dua ji aga kilu mahabya jama neram mompok kunyini ajo pelegohan adum Tuhan. Sekian dua jemit dija dikayun tian rumpok si Tuhan si batin di dalam banji Tuhan jungku ni dia raja junjungan adok ni kutangguhi sekian dua nyawakon di mak pandai tangeh ki agang reti kidang payu dicoba ngagakon hajat ni dalam banji danguneh jadi wajah kimawek metong di hati. Jama Pratin Sidija Pekon Tanjung Raya ji jama ketua panitia singator guai sinji lebu daleh kelama penabayan reno lagi jama sabai Sidija minak mori kunyin ni sultan dalom raja ribaya batin radin minak ni jama pembawa acara sekin dua ngilu permisi. Ajoram teson dija semapu jaan jakni neram ratong midija dihajat nakan muzanni ji uleh dia berdoa pangkut ni tamong tenguan jongji asal ni ten jak liwa jak gunung sugeh asal ni midija niat usaha lapah nyepok rezeki sawat juga sesuai usaha riduani gua ini wira usaha agen sayur di lambanji katong say katong ruwa udon ngantak sayuran tiap rani modal mawak sepira kidang berjuta hasil ni dibeli murah nana untung berlipat 3 kali 3.000 dibeli ni dija 15.000 yang jual kuni dudi anak jadi sarjana anak pelawa ya kesani mupintar lamun belanja api simak menjadi mantu jannah dang kini ko percaya ga tangguh dengan tak kecabi lepas silip jak mata muli sikop si dusung ni ajo gila cerita lelugah kebian ji dang terua ke galaga mak setaguan ka debingi cerita makung bela warah diminak mori tamong tambat jadi jaria ya selesai jak kuliah ni kerja wirausaha buka konter di gunung sugih erang ni kenal ni tian rua barong kuliah sekeji jak muak ni petungga marikas ketamong je lagi tamong ji cuba-cuba ya nyuduk keculuk ni kitubang diterima abang wat minat ni hati adik dang riwa-riwa abang mawat sebudi nomor HP mupira abang terok mandai ni kanah isi pulsa abang sing bayar ni inji sebagai tanda cinta kutulus abadi lamun rasan ni dija mak gegoh jama sinji pinggul bagai biola pawak paras cantik melawan hati adik putri abang cinta I love you adik putri yang ku cintai. Kajong putri jinimbal ya abang nerima nihan ajo kita adu petungga antak nisi nongan adu dibeli ko pulsa adek nerima nihan cinta ni abang ku terima adek setemen nihan kita dang ngicik dija abang atong melamban abang tambat gagah perkasa abang tambat pria idaman setiap hari ku puja abang ibarat bunga di taman. Tamong berangkat je ija ngedi kajong putri jedudi tamong adu siap segala keruhun ni tamong adu dusung ni surah Yusuf adu dibaca minyak tamong adu di hati tangan ni ya salam culuk ruwa madikas ke tamong je lagi isop anak ni mata sebong 3 kali ketuya makung kena gedap kemuneh dekat cicil ni kapan ngadu ketena kacong putri maksiwan lagi senangun ngadum saka diturun kenakan muzanni ji nyenengam mandai ya pakaian gebambang kemantu juanah je sekeji. Kajong putri radu kerasa pedemak kanyap lagi payah medom ke mata mak pandai dengebani injuk kupi regula medapuk terpisah ke lagi cinta ke lain sekira mak abang siapa lagi segala gua ini lupa induh api bangji tamong tambat ngehema keruhun ni tamong adu buaksi ngaku singkat cerita rasan ni teruam jadi cutik lagi Pak Pratin siap sawer. Nakan zanni lalang wayang mantu maurung lagi sangun radum saka. Senangun radu nyeng haja ngeson ke Minak Mori, belanja sahaga ratong jak kanan kiri, duit ratusan juta untung ne jual cabi, bias siwok segala radu mesaka kari, kak radu jak berdoa panen muneh tomat ni, mejong hadap meja ngitung untung ni tiap rani, sambil ia nulis nota. Mesin hitung mak lepas lagi, surah lain sekira menghadap Minak Mori, sikop ni neria juga anjuk Saipul Jamil sekeji. Mantu juanah ceria juga, lalang mak tahu lagi, sapa katong medija, ditagu disalami. Hanjak lain sekira, mujodo titepori, terwa anak situha, nguyun ke Minak Mori, iwoh ni ria juga, menghadap Minak Mori, maksiwan lagi dia, kedeleh ke Sinjang ni. Ki waktu lagi mengurah, sikom na Allah Rabbi, mawat menjawah bida, anjuk LP Sukaisi sekeji. Sengatok ada cara tayuhan ram kebianji nakan liniwardi wadija raja junjungan adok ni, jelema jelma ngerti kerik jelma namun kerika di adat yang ngerti halus tutur bahasa surah nerno lagi Minak Mori terserapa di bebidang tumpuk ni, mawat hak depu bida goh raya oleh ni, jelma ni bijaksana menghadap Minak Mori. Pratin Tanjung Raya mesti kop lau hati pemimpin bijaksana masyarakat jama masyarakat Tanjung Raya ji, jelma ni surah nana mak minting untung rugi, ija terua nakan pendi menija bagi-bagi rezeki. Nakan asbir wadija nakan ismin inoni kena lagi sedekah ija jama bekas tuha mubalak pahalani, tamung erpin jeno dipa delugah guai sinji, tamongmu lain ke ngilu belanja kitung absen ketis hadir ke bianji dipa saya disebut hijam dia. Nasi nyampaikan kado sang kardus sulen dia. Iya, mak adil. Terima kasih. Aduh guru, kita lagi buat kenapai. Jadi sambil laju ya. Sekian dua mak do penawai tamong jama keterwa jongji terwa jelema pandai senangun guai jelma ngerti nyindang guai tekacai menghadap Minak Mori dan aga leleh lubai biasa sampai nanti ki Minak Mori ratong tamong kajong tersambut tisalami dakung hak menarun song mena perituk hati kayun kutian mejong beluknya ni wai kupi makon tentu Minak Mori aga ratong aga gaya rezeki indu pak tian ratong ngantai ngam rezeki aja rezeki ratong nian alhamdulillah. Siap, terima kasih. Kegerot kegeritot tamong dang terbayang ko disebareh Pak Haji. Kegerot kegeritot injuk batang ni ubi tikuruk ke yam serot tercabut ke makim jadi. Ketubang terua repot jemoh pada sawah ini mak dapok mit mak dapok mit melahot menghadap Minak Mori dan aga ngipot-ipot biasa sampai nanti. Antak ija cerita warah di Minak Mori adok aga terbaca inram mandai ini. Bapak Ibu hadirin yang kami hormati, terutama ibu-ibu dari Tanjung Raya, ibu-ibu Baya dari Gunung Sugi. Sejak dibacakan gelar atau adok kedua mempelai hari ini, resmilah sudah gelar dari kedua mempelai. Tambat Satria, Bu Adokan Radin Pemuka, Ana Depun Ngaupok Padanengi. Putri Wulandari, Bu Inayan, Mina Iringan, Ana Depun yang ngaupok mandai ini. Nudani tupai tanuh kena sembetik lihai jak tanuh sampai jemoh adok tawajong jaga terpakai. Cerita antak ija warahan kiram kebianji pika pembawa acara sikop nihan jelmani sepa terpakai nyima ragah teteh ngeliak ni sapa ragah ngeliak ya bohanipi kat debingi pinggul bagai biola cantik menawan hati mawat menjauh bida jama Dewi Persik sekeji suara nahlau nana juk suara Siti Hadijah Ampeji. Sapa nengis ya hila suaran sapa udi entak ija cerita warah di Minak Mori kilu maham segala lebih dalai kurang ni kalau kuti masa pahala spa sejak nyawer sekedua ji. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.